ikhlas, hadir hati, bersih dari ujub, ria, itu sulit didapat. Sulit didapat. Kecuali dengan baiknya ahwal. Nah, dengan baiknya keadaan-keadaan. Imam Ahmad Ibnu Athaillah menerangkan kepada kita tentang tiga hal. Pertama, tentang makam. Artinya kedudukan atau tempat. Kedudukan itu membuahkan ahwal, keadaan yang baik. Keadaan yang baik itu membuahkan amal yang baik. Jadi ada tiga hal. Satu amal, yang kedua hal, yang ketiga makam. إن العبادات التي يؤديها العبد كالصلاة مثلا، إنما تتحقق فيها الحسن والصلاح بحيث تكون مقبولة عند الله عز وجل. Sesungguhnya ibadat-ibadat yang menunaikan akan dia oleh seorang hamba, seperti sembahyang contohnya, hanya saja dinyatakan pada ibadat itu baik, dinyatakan patut dengan sekira-kira ibadah itu diterima di sisi Allah Azza wa Jalla. Ibadah itu dikatakan baik, ibadah itu dikatakan patut apabila ibadah itu diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya sebaliknya, ibadah itu tidak bisa dikatakan baik, ibadah tidak bisa dikatakan patut apabila ibadah itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Ibadah yang diterima Allah, sebagaimana yang disebutkan dalam hikmah-hikmah yang terdahulu, ibadah yang diterima Allah itu tidak ada namanya sedikit. Ibadah yang diterima Allah itu banyak. Misalnya dua rakaat sembahyang, tapi diterima oleh Allah. Maka dua rakaat itu jangan dikatakan sedikit. Itu banyak dua rakaat itu kalau diterima oleh Allah. Jangankan dua rakaat, satu tarikan napas zikir la ilaha illallah, kalau diterima, nilainya banyak di sisi Allah. Jangan dibilang sedikit. Nah, tetapi kalau ibadah itu ditolak oleh Allah, itu kada bisa dikatakan banyak. Walaupun banyak. Orang sembahyang 1000 rakaat, tapi ditolak oleh Allah, kada kawa dipadahakan banyak itu. Imam Ali karramallahu wajhah berkata, ujar sidin, jangan kamu mementingkan banyaknya ibadah, tapi hendaknya kamu mementingkan diterimanya ibadah itu. Karena ibadah yang diterima itu tidak sedikit. Artinya, ibadah yang diterima itu nilainya besar, nilainya banyak. Nah, jadi jangan kita berusaha untuk memperbanyak ibadah terlebih dahulu. Jangan. Yang kita usahakan terlebih dahulu adalah bagaimana cara supaya ibadah itu bisa diterima di sisi Allah. Ini yang kita pelajari. Ini yang kita usahakan. Kayak apa caranya supaya beribadah itu diterima. Nah, jangan berpikir supaya ibadah tuh kawa banyak. Kayak apa yu ibadah tuh supaya tahan samalaman berzikir? Kada usah berpikir itu. Kayak apa yu sembahyang tuh supaya kawa 1000 rakaat samalaman? Kada usah berpikir itu. Nang dipikirakan dahulu kayak apa cara supaya ibadah itu diterima walau dua rakaat. Nah, itu nang kita cari terlebih dahulu. Kalau sudah ini ibadah diterima oleh Allah, nah hanyar berusaha memperbanyak. Ayo aja lagi 1000 rakaat kah, tapi asal diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ilmu nang kita cari, ilmu nang kita tuntut, pekerjaan yang kita kerjakan, usaha yang kita usahakan, supaya amal ini diterima dahulu oleh Allah. Itu nang kita urus diri kita nih, kayak apa cara. Hanya saja dinyatakan pada ibadat itu baik dan patut, sekira-kira ibadat itu diterima di sisi Allah Azza wa Jalla. Orang yang sembahyang, ujar Nabi kita nih, dua rakaat sunat subuh. Dua rakaat aja, kada sampai 5 menit dua rakaat itu. Dia diganjar oleh Allah dengan yang lebih baik dari dunia dan isinya. Coba dua rakaat aja. Jadi kalau ibadah kita ini dulu diterima oleh Allah, kada kawa dikisahan lagi. Kada kawa dikisahan kalau diterima. Dua rakaat saja ibadah kita diterima oleh Allah, lebih baik dari dunia dan isinya. Balasan yang akan diberikan Allah di akhirat kaina. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang berzikir dengan zikir yang panjang, la ilaha illallah, dihapus dosa 4000. Nah, amun diterima, la ilaha illallah, 4000. Amun dosanya habisan, dosa anak bininya tahapus jua. Anak bininya sudah habisan, tetangga kiri kanan muka belakangnya pun dapat jua. Satu kali la ilaha illallah. Nah, jadi itu jar Sayyidina Ali tadi, itu nang kita cari, itu nang kita pentingkan, kayak apa cara supaya ibadah itu diterima oleh Allah. Ini nang kita sungguh, ini nang kita bahimat dahulu. وذلك بتوفر الإخلاص وحضور القلب والصفاء من العجب والرياء وغيرها من الآفات. Yang demikian itu ibadah yang diterima Allah dengan sempurna ikhlas. Ikhlas. Dan lagi hati yang hadir. Baik hadis, baik perkataan sahabat, para ulama, jelas bahwa Allah tidak menerima ibadah من قلب لاه, dari hati yang lalai. Jelas. Allah tidak menerima ibadah من قلب لاه, dari hati yang lalai. Ibadah yang diterima itu dengan sempurna ikhlas, hadir hati, bersih dari ujub dan ria, dan yang lainnya dari penyakit-penyakit. Nah, itu. Ibadah yang sah. Ini urusan ilmu fikih. Kayapa supaya sah sembahyang, supaya sah zakat, supaya sah puasa, supaya sah umrah hajinya. Itu urusan ilmu fikih. Belum tentu yang sah itu diterima Allah. Apabila ibadah itu diterima Allah, itu sudah pasti sah. Sudah pasti sah. Ibadah yang diterima Allah itu dengan syaratnya ikhlas, hadir hati, bersih dari ujub dan ria dan penyakit-penyakit lain. Ghaira anna hadhihi sifat yata'assaru wujuduha illa bihusnil ahwal. Melainkan ini sifat-sifat tadi, ikhlas, hadir hati, bersih dari ujub, ria, itu sulit didapat. Sulit didapat. Kecuali dengan baiknya ahwal. Nah, dengan baiknya keadaan-keadaan. Maksudnya keadaan-keadaan itu apa? Ahwal dalam istilah orang-orang tasawuf itu apa? Kamahabbatillahi ta'ala, seperti cinta kepada Allah, wasyauqi ilaih, rindu kepada Allah, wal haibati minhu, segan, takut daripada Allah. Nah, kalau kita ini cinta kepada Allah, rindu kepada Allah, takut daripada Allah, maka ikhlas, hadir hati, nyaman. Kada ngalih mencari. Mun kita nih cinta kepada Allah, rindu kepada Allah, takut kepada Allah, mencari ikhlas itu nyaman. Mencari hadir hati itu mudah. Nah, makanya tadi ikhlas, hadir hati itu kada akan bisa kalau kada baik keadaan. Maksudnya baik keadaan itu adalah cinta kepada Allah, rindu kepada Allah, takut daripada Allah. Nah, wa husnul ahwal, baiknya keadaan tadi, cinta kepada Allah, rindu kepada Allah, takut daripada Allah, ba'da tahaqquq bisairil maqamat, itu didapat sesudah kita menjalani atau menduduki makam-makam dalam agama. Napa makam-makam dalam agama itu? Contohnya kataubati, seperti tobat. Wal wara'i, wara. Waz zuhdi, zuhud. Ini makam-makam yang kita mesti lalui. Jadi kita kada kawa cinta kepada Allah, kada kawa rindu kepada Allah, kada kawa takut lawan Allah kalau kita kada melalui makam-makam tubat dulu, wara, zuhud, dan lain sebagainya. Faman tahaqqaqa bimaqamit taubah razaqahullah al-hal mahabbatallah ta'ala. Orang yang sudah benar-benar mantap duduknya di makam tubat. Inya ni tubat, bujur-bujur tubat. Orang ini sudah bujur-bujur mantap tubatnya. Tubat dari hal-hal dirinya, tubat daripada hal-hal yang bersangkutan dengan harta bendanya. Tubat. Allah berikan dia hal keadaan yang namanya cinta kepada Allah. Kalau kita nih tubat, bujur-bujur tubat, kita diberi Allah keadaan. Keadaannya tuh ngarannya cinta kepada Allah. Cinta kepada Allah. Artinya, kita kada akan bisa cinta kepada Allah kalau kita belum tobat. Kada akan bisa cinta kepada Allah kalau belum tobat. Karena cinta kepada Allah itu merupakan buah daripada orang yang duduk benar-benar di makamnya tobat tadi. Tobat itu ibarat bangunan laksana pundasi. Man la taubata lahu la bina'a lahu. Orang yang tidak tobat, tidak ada bangunan baginya. Orang yang kada tobat itu kada kawa maulah bangunan. Kada kawa maulah, karena kada ada pundasinya. Dan tobat ini adalah kunci hidayah Allah. Selama kita masih begelar orang fasik, Allah kada mau memberi hidayah kepada kita. Selama kita masih bergelar orang zalim, Allah kada memberi petunjuk kepada kita. Nah, untuk dapat hidayah Allah, tobat itu kuncinya. Dalam Al-Quran disebutkan, "Wallahu la yahdil qaumaz zalimin." Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang zalim. Orang-orang zalim ini kada diberi Allah petunjuk untuk berbuat kebaikan yang bisa diterima oleh Allah. Nah, artinya kalau orang zalim ini berbuat kebaikan jua, itu bukan petunjuk Allah. Itu dari dorongan nafsunya sendiri atau dorongan syaitan. Misal orang zalim ini handak berbuat sadakah, orang zalim ini handak sembahyang, inya handak puasa, itu bukan hidayah dari Allah. Bukan hidayah dari Allah. Karena Allah sudah menyatakan, "Wallahu la yahdil qaumaz zalimin." Allah tidak memberi petunjuk kepada orang zalim. "Wallahu la yahdil qaumal fasiqin." Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. "Tsumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada." Nah, tobat tadi kunci hidayah. Allah menyatakan bahwa Allah memilih dia. Allah beri dia tobat dan Allah beri petunjuk dia. "Fa amma man taba wa amana wa amila shaliha fa asa ayyakuna minal muflihin." Ujar Tuhan, orang-orang yang tobat, beriman, beramal saleh, dia akan jadi orang yang beruntung. Nah, jadi makam yang pertama yang mesti dilalui, nang kita urus bujur-bujur adalah makam tobat ini. Maka bila makam ini kita kada baik, ahwal kita kada baik. Bila ahwal kada baik, amal kita kada baik jua. Nah, itu ya aja rantainya. Jadi amal ibadah sembahyang nang bagus, nang diterima Allah itu timbul dari ahwal yang bagus. Ahwal yang bagus timbul dari makam yang bagus. Jadi mulai makam ini. "Wa man tahaqqaqa bi maqamil wara razaqahul hal asyauqa ilaih." Orang yang benar-benar mantap duduk di kedudukan wara, Allah berikan dia keadaan yang namanya rindu kepada Allah. Kalau kita bujur-bujur wara, pasti ada dalam hati kita rindu kepada Allah itu. Rindu ini melebihi dari cinta. Setiap orang rindu pasti cinta. Setiap orang cinta belum tentu rindu. Belum tentu rindu. Nah, kalau rindu ini sudah jelas cinta yang luar biasa. Ini makam yang dilalui. "Wa man tahaqqaqa bi maqamiz zuhdi razaqahullah al-haibata minhu." Orang yang bujur-bujur duduk di tempatnya zuhud, Allah beri dia keadaan yang namanya takut daripada Allah. "Al-maqamatu makasibu wal ahwal mawahibu minallahi ta'ala." Makam-makam ini adalah usaha dari kita. Sedangkan ahwal itu adalah hadiah dari Allah. Kita berusaha tobat. Berusaha tobat. Lalu kita bujur-bujur tubat. Allah berikan kita hal ngarannya cinta kepada Allah. Kita bujur-bujur wara, diberi Allah kita hadiah hal ngarannya rindu kepada Allah. Kita bujur-bujur zuhud, kita diberi Allah hal ngarannya takut daripada Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, jadi yang utama kita urus, yang utama kita perbaiki dari diri kita ini adalah makam tobat itu terlebih dahulu. Makam tobat. Kita periksa satu persatu anggota tubuh kita, dari mata, telinga, hidung, mulut, tangan, kaki, perut, kemaluan, dan lainnya. Nah, kita kontrol itu. Kalau itu ada membuat pelanggaran-pelanggaran hukum Allah, kita minta ampun kepada Allah, Allah mengampuni. Allah mengampuni. Kalau kita ada sifatnya zalim kepada orang, menggibah, memfitnah, mendakwa, kita minta halal kepada orang itu. Kita minta halal kepada orang itu. Kalau orang ini kada memberi halal kepada kita, Allah akan mengambil satu kebijaksanaan yang menguntungkan kepada kita. Yang penting kita minta halal. Nah, tobat dari urusan harta benda, kita kontrol harta benda kita. Mana yang didapat dari sumber halal, mana yang didapat dari sumber subhat, mana yang didapat dari sumber haram. Yang dari sumber haram kita kembalikan kepada pemiliknya. Yang dapat dari sumber subhat kita kembalikan kepada kepentingan kaum muslimin. Yang halal itu yang kita tinggal. Nah, ini tobat dalam masalah harta. Bila sudah kita bujur-bujur melakukan itu, otomatis sudah hati kita ini akan cinta kepada Allah. Akan cinta kepada Allah. Nah, bila kita cinta kepada Allah, ibadah kita itu nyaman ikhlasnya. Nyaman hadir hatinya. Maka bila ibadah ini ikhlas, hadir hati, itu tanda-tanda ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi orang ini sudah wara. Nah, kalau wara ini bujur-bujur sudah inya wara, diberi Allah kerinduan kepada Allah. Mana cinta, mana rindu, maka ibadahnya akan semakin nyaman, ibadahnya akan semakin khusyuk, ibadahnya akan semakin baik. Ditambah pulang zuhud, diberi Allah pulang takut daripada Allah, ibadahnya makin hebat lagi. Jadi kalau kita hendak memperbaiki amal, memperbaiki amal kada bisa, kada kawa kalau kada ahwal nang kita dapat dahulu. Ahwal ini kada bisa dapat kalau kada kita bujur-bujur menempati makam ini dahulu. Nah, tobat bujur-bujur kepada Allah, dapat cinta. Dari cinta itu amal kita akan bagus. Wara bujur-bujur, kita dapat rindu kepada Allah. Bila kita rindu kepada Allah, ibadah dengan mudah khusyuk. Ibadah dengan mudah khusyuk. Nah, sudah rindu lawan Tuhan apa? Kada sembahyang hanya khusyuk, apalagi sembahyang. Di kamar, di jalan, di pasar, inya rindu lawan Tuhan, selalu ingat Tuhan. Sembahyang, baca Quran, apalagi. Nah. Jadi, faman kanat ahwaluhu mahabbatallah ta'ala wa syauqa ilaihi wal haibata minhu, fala budda mukhlisun fil ibadat وقلبه حاضر فيها. Barang siapa yang keadaan orang ini cinta kepada Allah, orang ini rindu kepada Allah, orang ini takut kepada Allah, pasti dia ikhlas ibadahnya. Pasti ikhlas. Dan pasti hatinya hadir pada ibadat itu. Pasti hatinya hadir. Kenapa kita kadang-kadang hanya tubuh kita yang beribadat, hati kada umpat? Tubuh sembahyang, tapi hati kada umpat sembahyang. Makanya Allah kada menerima itu. Tubuh, mulut baca Quran, tapi hati kada membaca Quran. Mulut berzikir, tapi hati kada umpat berzikir. Kan itu kenyataan yang kita alami. Kada ingat kunci sembahyang, timbul ingat. Mana kamu andak kunci? Allahu Akbar, saku di bawah lemari andaknya, jadi hati nih. Jadi hati kita kada umpat sembahyang. Hati kita kada umpat membaca Quran. Kenapa sebabnya? Satu sebabnya, kita kada terlalu cinta kepada Allah. Apalagi rindu, maginnya kadada. Apalagi haibah kepada Allah. Nah, untuk mendapatkan cinta, rindu, takut, kita mesti melalui makam-makam tadi. Tobat yang bujur, wara yang bujur, zuhud yang bujur. Jadi kalau hendak memperbaiki kita secara total, baiki mulai akar-akarnya. Nah, kada kawa kita memaksakan langsung hendak baik amal, kada kawa. Secara teori kita perbaiki amal kita, kita misal membaca Quran, kita karasi supaya membaca Quran ini paham, supaya membaca Quran ini mengagungkan Allah, supaya membaca Quran ini bujur-bujur khusyuk. Baca Quran, pada artinya tahu. Padahal kita pahamannya tahu Quran ini kaya ini, kaya ini. Tapi waktu membaca, hati kita kada ke sana. Karena nang kita baiki ini hanya kulitnya. Nah, kalau hendak membaiki secara total, baiki mulai makamnya. Akan timbul ahwal yang baik, otomatis ibadah itu menjadi baik. Nah, ini yang dimaksud dengan hikmah ke-46 ini. Husnul a'mal nataiju husnil ahwal, wa husnul ahwal minat tahaqquq bi maqamatil inzal. Itu maksudnya.